Единичные случаи заболеваний, которые зарегистрированы в наших районах, есть и те относительно тех населенных пунктов, где коронавирус появился впервые. Поэтому в этих населенных пунктах особенно сегодня должны соблюдаться в полном объеме все санитарно-эпидемиологические требования и правила, которые необходимы для того, чтобы предотвратить распространение инфекции в целом в самом населенном пункте. Кин курата сколалара вере кайда калыбынан барарын быхарынлылар ол курдук сорого сколалар бастакыттан 11 класска дере бары верне атчилари уруккулу о сколага вертелерін туғынан әттілер. Онтон югіс верек кығылара очне онна дистанционна верек көрінлерін жөрелілерін туғынан быхарынлылар. Онан верне атчилер сорог күн о сколага сорог күн жиег олран билине сом соқтыра. Бо сколалар бастакы чеперге манны калыбынан лөлі әбіттіре учталылар белетілерінден бир де верне атче қаргы көрсібетаға. Мене таганен бу аспенеділя так сувут брікес черчитнен терапютер заявлен заявленіларнен оголорен демія дистанціонне вирахтехніка хорюхтені цеп. Ол курдук бюенгунге бу усчастага суотканнен ікітехінче хеттюс біхентютого жанун терапютерін заявленітнен дистанціонне вирахка коштілер. Іти без слоялта для этой программы. Пандемия салгыныгыттан амма улугугар уапсая үстүстөн таксы кигилдипта билдер. Улуска санитарная норманы тутуу, серетер, профилактический үлөлөр тигин буспакка ытылалар. Бу күндөргө матагы кин балыга коронавирус тарак сугарганам мытсаңга медицинский оборудованиялары тутта. Сихли келек мисшекке көрүн. Аммага хамсык жая бес игер келбите белетенер. Онтон ала күн бүгүнгө дейри бу ырынаны 319 кигилдипта билдер. ПЦР анализтерин өрүсү ала туралыгынан жокускай коракка надиелага иките ыталлар. Манатаганан бу күндөргө балыга бетин бүнөн коронавирус антигенин баһарар ИХА экспресс анализтери орор реактивтери ылла. Өзүмүн жонтон анализ ылла турар. МТН жачта бүгүн 105 ки, онтон 14 ки те стационарный МТН жер. Билген би инфекционный отделение бир сүйлбө койкалакпыт. Ону таганан сүйлбө койканы Минздрав берді, онды бүтін бөтін бұл амбулаторияты әрерінгі бәлемне жағыды. Коронавирус ұрты тарған ұғыттан амма балығы тұғыр Сахар Республикатын Дарубия Харыста бұлын министерсті бәтін. Харысқал фонда яғынан үз ивыл аппарат, үз монитор, икі шприз, насос кәлін ұры ғықтарға ұлыққан көмі бол бұта. Онтон бүгіннерге амалығын жағылтатын оперативный штабы яғынан 2 кислородный концентратор, спонсорскай көмінен 10 пульсоксиметр, 10 үз рециркулятор келлі. Пневмония недостаточно кислорода болар, поражение тұлақын болғаны. Олынна бізайлына поддерживающе оксигенотерапия ден бар болықта. Олынна тұтта болды. А так, үз ивыл аппарапыт бәлемге тұрар. Если бұл суғалық экстренна интубациялан ивылға көрер балақпытына, бейіға үлігеттер бәлемнер, онына бұл аппараттыр бұл деме бәлем түрелер. Күн бүгін ұлысқа сәретті профилактическі үрелер күйіске бараллар. Анал рейделер тәрілделерінен, общественні сіддерінен сылжаны санитарный норманы тұтығуыны қонтыру олуылар. Оғыданы Роспотребнадзор үгітті кәриендер оңайттыр сұраптақтар, оны предупреждениялар, оны алысы предупреждения. Амма волонтердары телефонын ағам састағы жонтон бұрадуқтаға әмкі томко саяпқаларын ұлалыр олылар.
Онан приджағыз жоны желеріктен тақсыбатқа, әлбәқ жон тоғырғар әпшесіне сіддерігер сылджыбат болулар. Улы сүйінден офсайттан білінгі тұрғына 5-ші волонтерді ақпыд. Нәлек айвалылар. Олар то ол аға астағы жомыды, онын ол самоизоляция олар, жону қатшелылар ағана немене. Итинне Илдырхан яғынан аммал ұғын бюджетін тірілтелерін ләхеттірі бейін сәтті бірғанлара жиелеріктен олырон үлелейлер. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейдіне амма. Нюрба Коратыгар бұл күхінарылығы тайти көпігінен кол-центр өлен сағалата, бұкенге ұлус оперативны штабыттан кин балығатын коровиру коновискасы ғыннақ тоқ бар информация төмелдер. Роман Савинов салғыр. Улуска коронавирус коллегаттан нәхеленняға чақчы онна сухал информацияны кәмегер тердей бөп роға күйіскі тұрбыта. Манайха улуса алтата сухал штабетені нүрбатағы айти көпіләхеттері сөбәләхен кол-центрар ерге сұрок тұрор мұттыра. Манна улуска ағанатыттан тұстақ үпкерілілен сәтінне алты күнігер кейін үлелен сағылата. Жонттан сәргеттен наға әлбәқ мұнары бөп ростарығар хөптәқ специалистар олар оперативный программаны өңгі бөкеге қайдақ. Бұл положительный сұтақ болай әмтенерін, бұл жиға сұртан самизоляцияны қайдақ тұтығы ұлы ұқтағын, оны татрицателіне анализ кәлбі болан түргенлік, жоңын әргеға түргенлік тердәйін, бұл простарығар күскөлілі ұқтақ. Кол-центрге білігін 1 оператор 2 менен кейхе 1 часқа дер үлелер. Үлелен сағылылырғар бәрт ағыяқ кейхерен кәлбі тәбіт болағына білігін кылғас кәмегер жон білен әриен кәләтші жон ақсаны білі әлбәбіт. Сөнінен бәліні ішінайға суғал көмегі сұйғанына ғейтілар керелдер біт. Біг бұл кол-центр бұт сүрін сұғылығырға адресіне көмен ұрабуд, психологическая поддержкаға көмелі өбіт. Оннаттон бұл медиктар бұл күнне аулелер әлбәқ болан, кіндер үлелеріне мейтеп жеті хаттан бұл жоңы өпті информацияны тұта тіредді. Олы бұра аптека бүйгін қанды кәмдеріне лечі ебаларын, қас скорай масына тапслуживайды хиджарын, қас эпидбригада барын. Онна оперативный суваткан ементері ергеп жанларға қолабыра беребіт. Саңы кол-центрге нәхеленне ұйтылырғар қолуйда ғанатағынан сайт үләлетен сағылатылар манна улуска күннәғі бұлығыня қайдаға интерактивный картыға ғанлық адресқа COVID-19 ғырынан ғылжыбыт жон бары жәнкетік көстелілер. Сайтың ұлына Stop COVID-19 Нюрба сейте ден керен көрек құтын әп оперативный данныйдар барты тақ патроллар. Бұл сайт күн ай обновляйдан тұрыр, үлетен 6-го Ағылауды, еті сайт полностью адаптированы үзі. Посещение табе әңгі күнге, үйкен артығыншы пользователь керен көрбіт. Бүгін болдығына 600-ге керен көрбіт. Олады жоңған адалақты әңгі өт. Білігін ұлысқа кол-центрі үләлән нәхеленіне пандемиянан хебәстен мұнары бұп ростарғар жың чақчы құрыйдарылар. Манна ПЦР анализ тұттар бұттар түміктерін қадар білектерін сөп. Білігін кол-центр суотовай операторның үләлей тұрар. Оларын бүкіндерге манна IP телефония қолбанан оператордар нәхеленіңіға бәр түргенлік әппеттер болықтыра. Роман Савинов, Эдуард Василеп, Сақатыр Уйнеті, Нюрба. Сәтінне ақсыз күніттен коронавирус жаңырсысты өт кейіне әмпір бірәдік олар ида, өскөтін ұғылджы өт кейі жебер оларан әмтенебін дейртігенігер, жетегі Словета кәккерді білерге әппетір болықтақ. Бұтығынан келер материалға көрең. Бұл сыстығанна ғыры бүрікен Джон Сергей Лоға тостулар ида. Оруын аймағы күтті рүкі күрдік бағарда қайы көрсібет болу бұд. Чугас жоңарсастақ кейі бар болығына кенелері қарыстық керіңне әқпет. Арай бір жағыларын ұрыдаққа қайдақ бола бұды. Жекергентен бір әмек кейі ковид ұрытығыр қаптырдағына тұспы қостоқ болығына жетігер әмтенер қықтақ. Өскөтін ұрығық Опсайға коммунальны квартираға әбетер 6-10 бейітті нүхәс астақ кейіні күтті олырыр болығына тұта балығаға келлер ектірі. Желергер олырын әмтен әтшілер тұруптыры мөлті өтіғына сұхал көмені бір астыры болғучың ұрықты ақтыр. Маны барытын әмтер бір аз ұрығыққа бірге олырыр жонығыр сихили бұхарам еректі. Чолан қорықы үгі сұғыл жеті қырағас болан тұспа қоху аныр кылы бат. Қырағас желі ғота жон ұрығаққа чугаға баққа түхі қылырынан тейтші тұттықтақтыр. Үлжіпіт кейі тұспа ихіттен ғықтақ бәйтігер анан тұттар мала сала бара ұрдық. Оттын ұрығағы көрір істер кейі маскала бірчәкелі болуқтақ, қоху сотыру-сотыру салғылатар спирттәқ анал сұрадағынан сұйылуқтақ.
Манытағынан ылжыбыт кехи түрбітін тұхнан бүтехік түмігін ұлалігіне балығаттан жетігер тақстан әмтенен сөп. Коронавирус жаңа жону сергене арастан тұргутан көрір, онын аймақтарға доғыттырғы ғылжыт табаққа ұрыны боқсуқтус тақпыт. Білілу ғығараны үсілінен бәғу сұғын ардыр полигон бар болу оға күн бүгіне бейек тұтылуыта сударстығына экологическа экспертиза түмігіттен тұтылуқтақ. Сегелі ұлыстағы ұстырбілі материалдар көрім. Білілу ғығар күн бүгін сүрбі өз бәғу сұғы тоғыр анал сер бар. Бұ сердер ағуын 9 нөмірді федеральны сұқуынынан 2 түгінші сүрбі өз сұлттан үлелән бүтіоқтақтар. Оны оқа экспертизаны аспыт полигоннар ерденер болан ұрыйонға полигон тұтылуықтақ местетін бұхарарға анал қамығыя тәрілі біте. Қамығыя әлбәқ сүретін чен көр біте, ол күрдің білігін бар сывалкалар. Білік орат сывалката, тенеке сывалката. Көрілі біттірі, онуға воздушный кодекс әттебілінен полигон 15 километр рақ радиустақ сенге тұруқтақ, тойыдаққа полигон көтір қарамайы мұнян самолет көтірігер сирақтақ балығынен өз кетір. Оны тәңе өйі білі әңір сіддер көрілі біттірі, бұ федеральный трассынан баранстақы көрілі күрді барыда көлілер, ол еңін бұ декі сіддер өтті веспеттер ден бұхарылы бұта, отту сирі көрілі бітті. Бұл маңнан оқа маңна барыта селхоз ұңғодиялар, бәтірәдекі түстақ бүтіне, әме барыта ұғы көл, онына особа қыраняймай территорияды тымтайдақ территориядығыр, түбі әбіт. Ол еген бұл арылы ұт сербет 500-506 километрдақ сер федеральный трассынан. Білінгі тұрғынан муниципальный қантырағынан бұрайы қоңғылдан бүтен тұрар. Бұ бұрайығынан полигонға тұхаттан тақсыбыт, арас материаллақ малы салы нардан еккіз тұхаға ұтырға бұлан тұрар. Етенне инсинератор тұруға онны тұлалы рейгеға жайбат арас тәрәхіннер бұрайықтанылар. Анон, ти пропуска, амбелиген, остатат мисун да си тиме сега ох сумеја сорафтаре и да го савална тоа, онато ми е епитефилите тоа, бо смисла хотра алан атализација за балигот, тоа не е заден сурију орнаховки, тоа е да се роскосмос билетин тикиње. Жену бүкен сүбірсігілі. Тоғыр етіға Роскосмос бәйтін көңірілігі тұғыры мүхетінен өтілізация бас материалын барытын бұқайырын тетірілікті бәйті қомиян таға. Күн бүгін полигон тұтылуытын бапыруға сударстының экологическа экспертиза түмігіттен тұтылуқтақ. Улыған үлі түмігінен Бүрілуға экология националны бірек чәршетінен 2 федеральны программаға кейлен тұрар. Оның 2 түхінші сүрбі үз сылғы бөқтіғар полигон тұтылуқтақ. Онтын біліңі бар бөғы сұйғы мүннер сердер сабылықтыра. Анна Василева, Никенте Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Илінің әрғонына кейін ұлыстар сылғығыттыра ұстық күстік болу ғуден дәлгі елдар. Құран сайын болан қағы бұқатын мәлттіақ. Жан оқа біліңгеттен қайдық жағаныққа сөбен бейгі корреспондемат сүретігер көрім. Кейі тағынты ғыттан ұбағалар чөрбөңнігі түйелдер. Себен сылғығыт қағыңы тағырда ұбағаларын еліріктен әрдер аран қатшаққа ғатар. Саған тұқары үңір үдіктен жүспетақ кейі қығалғаттан итіндік жағаннам, бастадан тұран оққы ұнаша отырбат, аны тұран сиріккен жәрлі әбәкке қарынан бүрілі бүт жылығыр, биелер ұғынлық әмтердақтарына бұстан ұран қалан әредіяқтарым. Семен олиын үріс мұға тұрарын кетегер. Бұл білген бұл бітер ұлға қақи бөттәді, үріс өрі ұңғыр тахарарара малғайдың әкерін тұра бұд. Оның ұтты ғылғыға дәу ғарқан болары болу, тоға жүр болақына тивіләк сас болары болу. Үрген ғылғы қаян қаспаққа атшықтан ұқтуды өлмен таққы еде ханы бұл. Ол еңеттен әдеттен бұрдығы оны от қаппағын сапағыра ғостыттақ Әпделгі күстіктері тұрық біттен әрінәмел. Ала сылғығыттыра Құран сайынтан әбейтін ойыр ғотыттан сылтан ұстық жыл болуығы ден жақыналар. Оны тәңетаққа үйе бүлілер арый қолқылар. Қағы да бар, отынан да тұтақ сыйбаттар, ұлысқа ағыс түгіншіттан тақса сыспай селлеғы тұтар саналақтар. Қалдан сылас тұрарынан сылғығыттар үйелдерін құмияларының сабаттар. Масавай забой әтін не бі тәхігер болуға.
Был кастыкот бар, хылгы хайыта ичуге. Билигинте хайыстыватын специалисттарын эхлектерінен хылгы хайытын хылгы тургуын береберкелеге жылдар. Итерері күйі әрде өрінер сатамнеза суақ. Былырын қалын қар батычы түйен әрейдәбіте иллері асыл тоңыран баран ириерен муыз келе оңыран ықсаппыдам. Бұйылғы кістыққа ите қатланыған сөптен тұстақ министерства сылықтыр. Олиын оту онына әбі ағылығы тейіге өбіләйін тұрылынна. Келер сылдарға 5 миллионы көрін олыра бұд. Бұ әчепчетелек транспортның сұқыттары толуы асылағыныгар. Уркутор хойтор, куроттор агантор мотивный вестник, что она керинга бу хапасу тох по теме тагана бут. Энде аска кире тюгенигер дополнительно беги. Агас ангартын что она от дор койот улустан улустар гетилди улете. Барыга демеса багалды бут. Же онуға дейірі күні жылы Коттарбаққа чүрапче сылаңар қамсағын сағалан бұд. Түхеді мобильне біргеді 700 бейін тонны оту отты отыр, нехелекке күрімчік күстік болуығы. Иннегінан қайын аннынан 300 тонны оту атылас бұдтар. Улус үбін қарчытын су отуғар сылғылақ ғаларға бейін 1 тонна әбейі кепчекі сыынаға ағалан берділер. Сылаңнар 2 тұғыншыттан тақса түйерім түяқтағы итияқтары. Буванна биеттен улахан бахнын да бүтөр көмөң орамыт бартыска ин неманан алтырдыбыт. Эсе индигитин 32 тоннаны заяп калан оларабыт. Оннаттан үгөс курдук сылайы нехелек бир жалтата бете бөтүбөр чепчетилек эбиги алтырачы онну өлөлөһө жыбыт. Кыалга күрей битинкенне бирде ойылан төхөдө камсан айылга оготун өрүхүбеккин билген республикага 246 тыгынча сыспай сиэллээх ийдилдер боллаана мантан 611 гана кийин онна илинеңер улустаргар бар жануоко өйбүл кемигер оңхулундар сылгы бараксан агырымны суога тем Екатерина Мосова, Виктория Федорова, Вячеслав Санников, Василена Федотова, Майя Үйэбүлү Чакускай. Татылуғын ветеринар дарабыкі үңгіттен қотын нұры кәрие сылыджан қорғыр мостағы бір қалан түміктен рәлілер ұттарға мет чип тұраралар. Бұтығынан Прасковия Татаринова сюжетігір. Ветеринардер атыржақ айыттан сағалан ұнақ сүйі күлгағар бір қалары иле сылжалар. Қотынуақ кәті қылары барыларын кәрібеттер ағияқ тәрілілігі бағынай қағайысты бақал бұд. Ұнақ атын сағын жүхінін барытын сұруққа келерілер. Сағыттан тұтылуға соғын ғылар болан бұ ағияқ құнықтағаты түрәбіт нерейдерге әмие анал бәлені иілділер. Әрді атамақы тұрбыт нерейдері докумонғы келерәрі бастыңай тобурақ ден сөріқті әділер. Личный номер дах балалар бирди сөйгі, онна кинлер рекаграген программаға киллер дах бітіне, бұ сөйгі қахан төрәбіте, жүхіне қайдаға, онна қанлық прививкалары ұлбыта, қанын аналиға, туберкулинизация таңын барыта, онна кирер, онна қолауыра бұ сөйгі қаннары барары ғынан, қахайтыр ғытары ғынақтарын программаға барыта, чолқа, чотчы көстеджер. Мұрғын ұт 2 күнін әмтені кәлі. Оқсуғыға әшейін сірее иән қалбытын бағаға әпіресі әліппет. Кені әмей құттанар ұлжар бағын тұттырған бағар бат. Сүрбеттен тақсасыл бәтерінәріні лішемін сағыл әләбіт Татьяна Сыравацкая мұрғыны имерейен көрдіген өз құтта, онына бәрт үйіріяқтік тұттан әмтен барын ұқуаллаата. Мұрғын чип ұлы әбітті бастақ болан кенеха көңілімеді. Әті чипирование демылана ле ұт сөтүйтігер. Бәлжиға жар біреметігер тұтан аламыт кім ұта боларын емартым білеуіт. Онна ол чипирование өте бұланы тоқ вакцинация тұн, тоқ ұқол ұлбытын емартын көддірер. Үті көлгі барыта 305-тен тақса ұт бары білдер. Бұ ұттар бары қаянда чип ұлықты ақтар. Білігін чип босқа берілдер кәлер сылтан төлібірді ақ болуға. Үнақ сүйігі бірканы әме қарчыға ил яқтыры. Парасковия Татаринова, Василий Никентьев, Саха телевидение те татта. Нам тастағар сақаныға борода бұғытнан сайдарығар үйті ғаделі ергер ұлақан үлі барыға. Әнселі ергер ғотығар түлі ғе сылджар сақынықтырғарынан сүйіз бұғын местелі қорғор мостағы етер барғай комплекс үліға кенді сейлі келер сүретка. Бұлырын балаған ұйығары әбет аға денсерге тұту фундаменін бастықы бора түспіте, лоб бачы бір сылынан үлі түміктенне. Білігін тастаққа сүйіс әтті оң ұраз бұрода бар. Нәхелекке сақан аға олықтағы сүйіні күтті бұл құспатын құрдық үлі барар. Чағыны дөңі болағынан сименталылар, қалғыма көрдір балар, олар сөбіләс біттері. Үнақтары төрі атығынан нерейдері оғыс болағынан сразу бітерінер аттан егер.
Онон бу деревняга бартыгар саха огуха ол үлэлирэп. Олуғын бихей боллана саха огуху делэх огустук туттавыт. Хэтте эгін төбе атыр огустақпыт. Ужору ухатар татта денаттах огуз ынақтах нерей сахалы кергенен семенен ыпыра сырды кен конкысты котоннорогар үктенділер. Сүйіне улахан котон толору механизированнай. Эбиегі туппыт паритет қачықтамыт эппетнестях тарилте қачыстываны эреннерер. Котон аңар кынатыгар үлэхеттер сыннянар, суынар, таранар сирдере үйт сойутар қос оңғылыбыт. Билингите сетте үлэхет ухын күнге солото суықты бүгіреллер. Мен бири нартоға олан сәбін үлэхеттер бір. Бейхе бүгін государство көмелеспет, үйбілін оны билектақпет, оны ханалықтақпет, бейбет өтіптен үлэбетін қамнаспытынан қолыбыр болар кына бұл сүйе семелейбәкке, хүппәкке, кенеттен бейхе бүгін эпидемиологическая ситуация, кемигер, бу коронавирус, кемигер, экологический раз продукция, вот он, аспетин, астамы, тахарамы, дёнгэ, хэргэти, дьяктабу. Кедеретюгар тастаққа сақа сүйхүтін кейіне болар научны стационар арылары бұланданар. Сайылық, олорар же уат атында қағайстыванны тұтулар жәнде ехтірі. Этнографическая туристическая комплекска сақа сүйхүтін үйдін әдін астанам сатықтыра. Сақа ынаған миннегес аха үйелі, арасыяға револбаққа антойду бренде боларын сетихер улахан үлі барықтақ. Юрген Романова, Иннекети Кирашапкин, сақа телевидениеде, Намылуға. Манчаро нюларын бир долгутулах күрега ат сүрдүйте боларан гыраз каннах сүйрүктер ипподром солугар таксаллара күйтүлах да умсугутулах да болар. Онуха ипподром билемнехине чолан үрдүк каннах сүйрүк аттар илин келин түсүхеллерге репеттире олус устук. Быйыл бержигесте ипподромугар сүрбөтүөт сылгытурар 36 метр угуннах 11 метр катиттеха бийеги тутан үлага килдерерге билемнетилер. Ону теңе тустак үлэхеттер сыспахеллах агыргаранан агыздагы сабыглах на веге тоттулар. Ат сүйрі сола, әме барта комағанын тәңнен ілдіқтақ, ол барта сүйірбі ғантыматыр құрды қалыңнақ, онына катогынан барта тәңнен ілдіқтақ. Судейске вышқан оғылық әрім оны ұйтылдықтақ, онына тұй подромы трибуната 2-тығынша оңылаққа әрім оны бар бұта, онын бұйыл кыра космический ремонтның олықтағы онына кірішті. Бүгінгі ғоның мөдетінің қарыстанар масканы кетесілдің социальны арыты тұтуғарығын маңғы көрсе қадері.